anhygoel. Mae gan rai blant dath, mae gan rai blant gi. Draig sydd gen I, ei henw yw Sibo. Dysgai Sibo sut I hedfan, I fyny ac I ffwrdd â hi. Dysgodd Sibo fi sut I rheo. Rydyn ni'n gwneud popeth gyda'n gilydd fi a Sibo. Rydyn ni'n chwerthin, rydyn ni'n canu, rydyn ni'n dawnsio, rydyn ni'n bwyta, rydyn ni'n dysgu, rydyn ni'n hwylio, rydyn ni'n arlunio, a rydyn ni'n cysgu. Wahoo! Ac mae fy ffrindiau gyd yn dwlu ar Sibo hefyd. Rydyn ni'n mwynhau chwarae cudio. Trueni ei bod hi mor dda. A ffil fasged hefyd. Dydy hi ddim cystal am wneud hynny. Ond yn fwy na dim, mae Sibo a fi'n hoffi parti. Ac mae Sibo'n mwynhau partio cymaint. Weithiau mae hi'n mynd dros ben llestri. Efallai fod Sibo'n wahanol, ond hi yw fy ffrind gorau. Pan fyddwn ni gyda'n gilydd, dwi'n gwybod bod unrhyw beth yn bosib, oherwydd bod Sibo yn anhygoel. Yn union fel mae hi.